baneye peleye songhore idottoli bondona janangor. Buddhore lagot no pei, jare lagot peinei ja hoda suninei, amar tomar dhormo je jeddur pare janibar, bujibar, palibar chesta gurir. Amar tomar bekkunor porom pujjo Bono Bhantereyo idottoli bondona janangor. Girija Raja Panguchunottor Punnokhetro Bhikkhu Songho, iye Songho Prodhan, ar Raj Bono Viharor Abasik Prodhan, Sroddheyo Proggalongkar Bhante, Hagarasuri Pangtana, onyo pangtana te pangulone ore, tare bondona gorongor. Iyot Songho Prodhan, Sroddheyo Gyanapriyo Bhante bondona gorongor. Dhammitro Mahasthobir, Punnojyoti Mahasthobir, Satyabhama Mahasthobir, Bidur Mahasthobir, Sumutto, bek bhantegunore kritoggota, moitrimoy ashirbad, se loge loge ek sapta dhuri tara ghorot punyo onusthan gotton de. Se punyo onusthanot je bhantegun jeinei je hosto bitto guri se punyoan tara onumodon gotton de, tara proti kritoggota ashirbad. Ghoro manuj attiyo sojon, giti borgo, porichito bondhu bandhob jara tumi ta uddesho punyo guri dibatte eccho, sil lonai, bhabona goronai, dan goronai ja punyo olo, ta baji thagode ja punyo gocche, tole mukke jebar hoda nei, hono karone tole mukke jei theleyo, ecche dinot tumi je ta uddesho ja punyo guri do, te ja punyo gocche, bek punyone milinei jadi madi sugo jagat jokko. Ar jodi sugo jagat jetai, tar suk ar din din barinei ekdin te nirbano mukke jebar tar ham guri parok. Ar tumi ghoro manuj attiyo sojon, giti borgo, adame parelli, bondhu bandhob jara egottor oi punyo goror, jara mone hone ene paron, tene paron, aro jibon abot bibot parot gorot bidi tore sini hade je, bekkune nirapod, nirog, sugomoy jinghani lab guri paro. Je je goror sagori, bebsa, banijjo, saj baj, lega pora je ja goror, sini jate dole dale gurinei ayu unnoti guri pare, ayu unnoti gurinei dhormo moto jibon jabon gurinei, ba jibone suge haduk, porokalo jinghani suge rokko oye, punyo loi din bekkune porom suk nirbano odhikari oi paro, ei bor magi dongor. Ekkan hoda ekka jane de noi. Girihchune tumi jara punyo pabot eccho, bujjere senei, taratte je eyot oi bada bebosta gocchon, sen jane de noi. Tumi jara eccho, hamakkai puri no pello, Changma hodai dibe bhat ole mada lele jebade ai. Ekdige girihchune huji obak, hosto bitto gotton, temni tumi muri je, iye goreyo, punyo bhag dila. Ekko jibon solar pothe nana dena paona thai, sola phera gotte, udon bodon gotte, bohut hoda batta theborok hei thai. Te mui bego agolotte toma sidu hojoli, tar jodi hoda battai hono jone jodi mono duk pei thagode oi, tare buro manuj ijebe, pele je ijebe, tumi sini ekkena puri pelenei ta gom hamani tumi je tuliba. Ar jodi sekke hono tenga puji pei thagode, girihchune hole tara je iye guri dibak, sen toma jodi jane di olo. Tara olode iyot ejana uddesho olode hi? Tare je punyo guri dedon girihchune, attiyo sojonune, jemni nije se punyo lab gorana, temni punyogan onumodon guri dena. Te aro eccho do eccho, hi ijebe eccho sen ekkan hoda age. Ei Changmar ijebe eccho, nahi Buddhor ijebe eccho? Changma ijebe hi hoba? Boiddo, jidu, mamu, omuk, hakka, aju, dhormot boleyon, ekka ja puribo. Iyen olode Changma ijeb. Te dhormo ijeb olode, Buddho ijeb olode, te jemon baji thagode, mugotte, potte, adammette, paraette, giti borgotte, sagala manjette hoto hiju gocche. Hintu jebar bele po, muk po sini hodok mor hoye, jaga jumi hodok mor hoye. Dega jatte, dega gelode sini hissu no elo, ekmatro olode te ja kormo gocche, se kormo bo gelo. Sette Buddhor mote kormoi bondhu, kormoi gyati, kormoi attiyo sojon. Te ekku eyot eni judi tumi se Changma ijebe noi ne, aju jidu mamu dhormot boli ja puribo, ba boidde dhormot ekka ja puribo, ei ijebe judi ejede oi, sil lonei bhabona guri dan guri ja punyo olo, eddurot. Ar judi Buddho ijebe judi ei parode, dhormo mote judi ei parode oi, eyot eni te jemon mori jeyegoi, Ami mori jebong, te jemon hissu nei no pare, ami hissu nei no pare, ja baji thai kormo guribong, siniyo jebo. Iyen sinde guri jodi tumi poroborti jibonan jodi dhormoto jibon japon guri paro, tale Buddhor mote jabo, tale sen sob siye punyoan bejabo de ade, te tumi aja gurim, tumi sebabe chesta guriba. Te ei Sri Sarananda hoye, te olode mor ma hule sigon ajubo, ama ajubo bego dangor bo. Te Sri Sarananda hoide, sekke sigon elung. Te mui mone mone sinde guri sange, ei somoy jodi te pedo, ei somoy jodi pedo, hedokke te punyo gurilun ama ajubo ade. Sekke porjonto goro huri alada ekkan gor tuli thalai. Birat Buddho ason dole dale banei banai. Benne bili hedokke bonna gotton. Toile sekke jedokke gocche, ikko jedokke bhante une jaga jaga bhante siri soro pujjon, dhorman bujei dedon. Toile te aro punyo gurilun. Te sei ijebe teyo tarar sigon bhei ijebe mane je sare pagori solli, tenga poije dik di ho, jidu pare adamotte thik gocche, Buddho murti bo dan gocche, semba Buddho murti. Tar pore bhante noi thebar ekkan ghor tulon, paj room guri, se rong di no patton, se rong dibatte te tenga di, aro kothin joton gore ho. Te idu Uposatha Biharot bor Buddho pore jibe sigon andacche Buddho, bocche Buddho age, sibe te dan gocche de. Te tar aja olode, te Buddho oya jebo. Te jibe Buddho oya nejai, sibe hoide aju, janagan totte kothin obo. Hitte Buddho oya gele thana, hana, agana, gadana, gumjana, hono hissu thik no thai. Borong tui idu ja pare punyo gor hoi de se manuccho. Te se hoda dhurinei, te se Buddho murti dan gocche, ecche tumi dimmani jara jara ejor Buddho na gorle sidi jabni ta tomar punyo or, teyo se punyo ongso par. Te haje ei aro do prottek gora te edo gom thagode, egulo te punyo guri. Te mui tar po sanadi pudi tumi jara ago, attiyo sojon jara ago, mui aja ragem be, te je punyo guri jeye, tumi je jidu thede sap, tumi se jate punyo ham guri paro, beye beye moddhe, attiyo sojon moddhe jate hoda dora duri jago, tobodo thei paro, iyen tomar idu bekkune sidu hojoli. Mui bhante ijebe jemni onusthan dole guribatte chesta gojjong, opor dige nadini ijebeyo mor siyot ekkan odhikar ba mor ekkan daitto, se daitto hate mui sini jeddur pare guri jeyong. Te iye jodi hono bhul tul oi thai, bhikkhu songho proti khoma dristi prarthona gorong, tomar sidu bhul sasona guribatte hojoli gorong. Jahok, muri jege uddesye, te badi ja punyo hocche, je tumi ja punyo guri jai, punyo loi, te jidu tara sab sugi okkoi, ebong tumi jara ago, bekkun sugi o, aro te badeyo aro huttun ejjon ejjon hobor no, tara punyo sogodano sujog gocchon parapang, aro huttun ejjon, tara punyo guri dedon, bek punyo loi bekkune suge thago, je jidu tara dole thago, tomar kormo dole, hoda bata dole, ebong dhormo dole maninei, palinei, bagi jibone suge adok, ei bor mane mo badi hoda, iye doi thum guri dilo.